Nous sommes heureux de vous proposer une petite vidéo vous présentant l'utilisation pour le dégagement des voies respiratoires d'un appareil qui s'appelle le Cough Assist. Je vous laisse regarder et voir comment je peux aller jusqu'à exploiter l'expectoration de mes glaires dans le cadre de kiné respiratoire. Donc là, il est en mode réglage pour la fausse route. Je vais le mettre en mode réglage pour le traitement pour un exercice respiratoire. Donc je change ici. Je verrouille et ensuite je mets en route le traitement. C'est bon pour toi? Ouais, c'est bon. Ouais, là, ça va bien. Et je repasse dans le mode précédent. Comme ça, l'appareil est prêt en cas de fausse route. Il dispose de batterie pour pouvoir avoir plus d'autonomie. Donc c'était une expérience de l'appareil Cough Assist et pour pouvoir vous montrer l'importance de la participation active du patient. Merci de partager cette vidéo.